Kaj je del in celota, kaj je grdo in lepota, kaj je možno in dejansko. Vse je jaz, ko vso družbo obrekujem, svoja čustva posredujem, tvoje misli zasledujem. Vse je jaz, a tam si ti. Moja meja, si te mi. Isto gledam, isto slutim, neprijetno se počutim, ko nevarno se približaš. Ti nisi jaz, res podobna so telesa, skoraj ista so nebesa. Kjer se pekel se nahaja, povej mi ti, jaz, to smo mi.